200 сом. Вот меня осар. Не зат парадасын деймен, не оған. Бегуди койдырып әкелді, бұрын камера. Қатлы қошар екен. Қозы көріп отырсыз ба? Қозы көріп отырсыз. Зат айту қиын. Айту қиын да, бірақ сол 20 адам басын ғой деп. 5 жасар қошар екен. Ассалаумалейкум каналымыздың көрушілері, бүгін 7 июль 2021 жыл. Аптаның 3-ші күні. Қанлыкөлдің мал базарындамыз. Бүгінгі базардан әртүрлі маллардан болды. Күн ысып кетуіне байланысты ертелеу қайтып бара жатырмыз. Онша айтарлықтай сауда болып жатқан жоқ базарда. Сонда сауда болғанларынан, сатылғанларынан, сұрағанларынан көрсетіп кеттім. Видеоны көре бересіз өздеріңіз. Жақса бір лайкпен сыйлап қоясыз. Көпшілік айтады, лайк деген қайсы деп білмейтіндерім бар, я өтірікке сұрайын ма түсінбедім. Лайк деген мынау. Лайк суылады. Бір лайк бассаңыз болды. Бармақтың ұшында тұрған зат қой. Сосын бір жаңа өзеннен бір ағамыз бар еді. Бүгін мал сиыр алып отырмын деп еді. Сиыр алған болса, отлау ұзақ болсын. Не қылдаймыз? Өз пікірлеріңізді комментарийге жазып кетіңіз. Үйден бастаймыз онда, көре бересіз. Неше кетті? Қанша болды? 5 миллионға кетті. Так, 75-ке шыққан екен екеуі. Мал ажанда. Шең малларын сонда секіре береді. Осы олан маллар секіре береді, әр базарда көрсеңіз сондай. Екеуін 75-ке шығарды. 4300-ге кетті. Мака базардан қалмайды. Міне конкретный күшілер бұл. Нешеге шығып жатыр? Екеуі 8 миллион беріп жатыр, қостырып тұрып па? Екеуі 8 миллион дейді. 4-тен. Көш қымбат, мал арзан. Айта бердің ғой. Ерлан Смайлов деген бала сәлем айтып жатыр. Ерланға да салам айтып жатыр. Ерлан. Мал базарда ма, Ілиябаттың базарында? Болады. 7 миллион 200-ге шыққан екен. Сегіз миллион 700 болып тұрмын. Алынды. Рахмет сөйле. 10 миллион 100-ге сұрап тұр ма? Сұрап тұрмам мен өзім. Иә, сұрап. 10 миллион 100-ге сұрап тұрды. Так, сәлем бар дейді мына бала. Айта бер. Балам. Қайықта ата бер. Бірінші орындағы әңгімен құтқылайман. Қайықта тұрады ата бер, кім ол? Молодец, әнім ға. Он 6 миллионға сұрап тұрыпты ма? Бермей жатыр дейді. Тәме бар ма елі? Бар ау. Арғысын білмеңіз бе қызылды? Арғысын ба? 11 яғым. 11 яғым. 17 яғым ба? Қалыш дейін жүрді. Нешеге бермеді? 13 яғымға бермей атып дейді. Он 2400-ге алынды мен. 2,5 миллионға шықтырды мен. Рахмет жан көп. Қайрет тұрсаң ба?
Дейханаваттың бұғасы. Дейханаваттың бұғасы дейді. 36? Ауа. Сорап тұр ма? Ауа, ауа. 36 миллионға сорап тұрды екі ойын. Отыз алты миллионға сұрап тұрды дейді қатылген сонда. 18-ден кеп тұрды да екеуі. Бермей атыпты. Неше кетті? 7 миллион 8-ге кетіп тұрады. 11 миллион бере қойды батқан екен. Ал қайыр не алсаң балаңа? Бір нақ па соған сұрамысыңдар. Ауа. Малыңыз айырып тұрды ғой базарды басқаша болып. Малыңыз айырып тұр ғой базарды. Но неде парадасың дей ме не болғаны? Бегуди қойдырып әкелді, бұрын камера келді. Салоннан шықты ма? Тойға барғанда салонға түсіп келді, сондай қылай ма келді. Бізбе. Сауда қызы батыр не де? Он бес миллионға шығап дейкі. Болды болды, мал түсірейін. 15 миллионға шығап дейкі екеуін. Мақта бір бар не? Аласы. Отыз алты дейді. Үш миллион алты жүз. Қашар ма? Қылыста көрінбейді. Қашар, қашар. Қашар. Нешеге шығып жатыр? Үшке сұрап тұр қазір. Үш миллионға сұрап тұрған екен. Көп өтеміз бе, аз ба? Азғандай өтсе береді. Азғандай өтсе бітеді дейді. Үш миллионға сұрап тұрған екен. 3 миллионнан қайтып беремін дейді. Қашар басып қалды бұл. Алты миллионнан айтаман деді, қайтарып беремін дейді. Мынаны да жүре бересің. Ақтау, Атырау, мынау Москва бір жерге өтіп тұрды. Мынау неше ішті? Мынаны 35 деп айтады, ананы 4 миллион 100-ден сұрап тұр. Так, мынаны 3 миллион 500-ге сұрады. Мынаны 4 миллион 100-ден сұрады. Олам 4 миллион 100-ден сұрады. Екеуі. Бәрі қашар. Бәрі қашар. Сәлемдер. Саттым адам еркек бірақ. Саттым адам еркек. Нешеге шығып жатыр бұл мал? 4 миллион 800 бер дейді, 4 миллион 750-ге сұрап жатыр. Елі мың сұрап қайды ғой қатты. Еркек пе? Еркек. Еркек па сұрап? 4 миллион 700-ге сұрап тұрған. 4 миллион 800 бер ғой дей ме? Қайырбай бетон деп айтшы. Я мен сұрамам, жауап бер. Оны қой. Болды, болды. Я ғой жүрем. Орзыш. Бесті бер, бесті, бесті. Бесті бер. Беске шығып кетті ме? О, беске шықты. Не бізің бір қайма? Бесті шық. Шарбаза да тұрсың. Шарбаза да тұрсың. Беске кетті қайма? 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 Базарда. Базарда жүрсің. 4-8 емес пе жаңа? Ола, бұсын. Беске шығар жүрді оны. 52-ке кетті. 1 миллион 600. Тоғысы басқа шеген бұның? 1 миллион 600. 1 миллион. Бағыра, бағыр. Но
Мана брат, 24. 2 миллион 400. Еркек паспорт. Еркек паспорт. 2 миллион 400 болып тұр. Сұрап отқан жоқ, брат. Но баласы ма? Баласы. 3 айлық бала. 3 айлық. Нашар ма еркек? Еркек. Еркек баласы. Мужик, мужик. 3 айлық дейді баласы. Тұрғызайын ба? Ак калыштан екен, ая? Ала. 20 миллионды беріп, ала қодап атқан екен. Нешеле тұрысты бар? Түсірмейме аға, сізді. Олыма жақыламай қойын сізге. Олыма түсіпе ағаң еш. Нешеле тұрысты бар, ағай? Кеште 10 литр береді. Кеште 10 литр береді. Азанда. Азанда 10 литр береді. Азанда 10 литр, кеште 12 литр береді. Кеште 12 литр береді. Сиырам бір адам бойы сиыр екен. Басы жақыламыз салыстырғанда зор екен сиырдың. Алған адам бір рәтін көріп, телефон нөмірі айтыңыз. 99. 99. 793. 793. 82. 14. 82. 14. 14. Қай елдікі? Қоңыраттық. Қоңыраттық. Алсаңыз берекетті аласын сиырды. Мен өзім құлым болғанда алар едім. Бұзау еркек дейді. Бұзауы да әдей ұрып қалған. Жаппайдың сен ағылған дейді. Балабады. 10 миллионға сұрап алдым. Баласы неше деген? Алла кені? Өкші. Өкші. Нешінші баласы? 2-2. Екінші баласы. 10 миллионға шықтап тұр дейді. Бір бақыра сүт бере ме? Күніге 5 литр. Күніге 5 литр сүт дейді. Мама? 2 туған дейді. 2-ші баласы. 2-ші баласы. Баласы қаша? Бір айдан өтті, 2 айға қарап баратқан бұл оған. Бір айдан өтті дейді. Әліген жағына солдыра береді, шуас. Шуас. Бір бақыра сүге? Күні ой 5 литр дейді. Сүті жақсы. Сүті жақсы дейді. Мауын е қызыл? Қызыл 12 сом айтты ма бұған. Не анау дейін? Айғазы бақ айтып келеді. 12 миллион айтаман дейді. Үшінші баласы. Бұл неше литр беріп жатыр? 6-7 литр көлеге бұл. Ажан желінім көрсетейін оны? Желінім көрсетейін. Өтіп кетеді. Теу жөрмейм оны? Нешеге сұрады бұны? Нешеге сұрады? 10-ға шықты. 10 миллионға шықты төлейді. Бұны 83-ге сұрапты, 8 миллион 300-ге. Әдем ал. На қара, өзімнің ажығам, түрін қара, күлім жүрек тұрып, ажыға бер. На қара, 72 сом, неге қайретсін. Сауда қызды ол. Ажығамда да көрседе, қайыр жүрек. Ажыға бер. На қара, мынандай мындай бар, пайда жүйте қылмай, на қара, 7 жарына, 200 сомға 73 сом. Жібер, жетер. 200 сомға 73 сом. Ой, сен қайда қыпсың менің 200 сом? Ажыға, осы батпан саға 73 сом мінеге. Мінеге ажыға жібер. Әмес тек тамаша қарап тұрып тұрған. Ашаға бер, 700 сом мінеге. 7300-ге сұрап отыр. Ашаға, қойса, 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 Ақ қойғанша? Сұрасы. Айтуы. Айтуы қанша? Екі айты ма? Сұрады ма, сұрамады ма? Сұрады ма? Ешеге сұрады? Бір ямы ма? Бір ямы ма сұрады дейді. 2 миллион айтаман дейді. Ағам, бұрайым. Бесеуі. Бесеуі. 2 миллион айтаман дейді. Сұрай берісің дейді. Шығарды ма? Сұрады ма? 16-та өтті. 1 миллион 600-ден бе? 1 миллион 600-ден өтті. Так, 29-ға сұралы батырын оқы қошқас.
Қатылы қошқар екен. Нешеден болады енді оны? Сұрағанын айтса? 8.5-ға шықты. 850-ге шықты. 7-ге шықты. 700-ге. Ана не? 2-ге шықты. 2-ге 700-ге шықты. Лақлы ешкілер. Қанша мына лақты? 3-ге сұрағанын. 1400-ге 2-11-ге сұрағанын. Да? 1,5 миллион айтамады серкелерге. 1 миллион айтамады серкеге. 2-зек бе? 2-зек. 2-зек лақлы ешкен. Бұру, мұна лақ? Мұна 2-зек кетті мұна. 2 баласы бай сатылды. Баласы әден сатылды ма? 650 бе. 650 бе баласы сатылған екен. Так, мұна 1,5 айтамады дейді. 12 болатын жер. Болатын жер 1 миллион 200 дейден лақлы ешкен. Үші бар. Біреу серке, біреу нашар. Біреу серке, біреу нашар лақы. Лақларым өзіме теңдесіп қапты ма? Өзіме теңдесіп қапты. Жетті ма 2 лағын? Лағын ба? Ауа, тек лағын өзі. Лағын өзін 700-ге сұрап тұрайды. Серке дейді, 1 сом дейді, 1 миллион айтамын дейді. Олар не, ешкен? Білмеймін, ешкісі де бар, серкесі де бар. Нешеден айтып алдыңыз? 1 сомнан. Сұрағаны қаншадан? 500 ғой, 520. 500, 520, 500-ден бастап сұраған екен олар. Серкесі де бар, ешкісі де бар екен, араласып. Қайсысы сатылды? Мына бір қолын. 600-ге антан сары ешке. Ана не ма? Болады зор. Айта беремін, бата деген. Базар деген, е? 600-ден айтамыз енді лақларды. Нашар, серке, теке? Анасы нашар. Анасы нашар. Нешеден сұрап жатыр? 1 миллион 50-ге бермейді. 1 миллион? 1 миллион 50-ге. 4-ге 1 миллион 50-ге бермейді түрінде. 250-ден кеп қатты башты. Қозы көріп отырсыз ба? Ау, қозы көріп отырсыз. Шу, 5 жарман берді ма? Яғы, болмайды. 6-тан болмайды. Бұра қойсын, бер? Яғы. 550-ден сұрап тұрсын. Анала 7 үйде бар ма? 6 үйде бар ма? 5 жарман берді ме? Барлығын. Барлығын алсаң ба? 6 жарман бері ғой? Қой, үйде. Ой, ой, не бәлі? Құлаға келмейді ғой, сонда да рабайын. Құлаға тұрға келмейді ғой, 500-ден қамын тұрға келмейді ғой, ояғын ұрысын. Базар ғой, ашуылан ба ол. Базарға келетін ғой, ашуылан. Түсір ма ол? Қайспесін аз. Рахмет. Болады. 500-ден сұрап тұрды екі ғой. 650-ден беремін дейді оларды. Өте бірін. Болатын ма? Жоқ. Айтылу о? 700-ден болса берем. 700-ден болса бітеді. 800-ден айтып отырды. Тоқалақ ешкілер екен ба. Тоқалақлар. Бір жерден шыққан ба деймін, бәрі ақ, қара, тоқалақ. Жоқ, жоқ, аға берем. 13 болса беріледі о? 1 миллион 300 болса бітетін жері. Мұн қолысы. Қошқар ма дейді? Қошқар қолысы. Так, 1 миллион 300 болса болады дейді. Қозылы қойлар. 700-ден әрқайсы ма? Арқай 700-ден деген. Қазақы ма? Мәлші. Мәлші. Неші сұң ұлсарап отыр? Артып, да? Қаталар ба? 550-600-ден сұраған екен.
Айтатын жерім қалған жоқ дейтін, тұрып істейді. Сұрамаған қонды, е? Қолысын айып сәтесі бе? Өз алдына сатылмайды. 1 150 000 шыққан екен серге. Қатылы секретен. Шақтанан берген екен. Неше кіла шық қолым мүмкін бұл? Шамасы. Құзат айту қиын. Айту қиын да, бірақ сол 20-дан басым ғой деп. 20-дан басым ба? Көрініп тұрды ғой. 23 кіла, 24 кіла. Сол шама. 23-24 дейді. Бір мүлін сөйгізге алынды. Ауа, алынды. Бағана 29-ға сұрап тұрған қошқаны. 34-ке шықты ма? 34 миллионға шықты азыр. 3 400 000. 35 болса бері жақ қойында? 35 болса біте жақ дейді оған. Базар жарған қошқар ме? 35-ке шығаны деп тұрмын. Базардың маңайы болды ол. Еш жасар қошқар еді. Бір мүлін 350-ге сұрап тұрды. Бір ағаларымыздың сәлемлері бар екен аға. Айта беріңіз аға. Елеваттың базарының кәмпіріме сұраймын Гүлстанға. Аман сау барсаң ба? Болады. Қайтамыз. Соңыра. Саламат болсын. Аман бол. Рахмет. 1 300 000 сатылды мына. 3 100 000 алыпты. Нашар баспаған. Алынған маллардан.